phawksak masa nuam hi hang. Lai Siangtho sungah a huamin i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, itna pen Pasian in thu um mite sungah ong bawsuk khin hi ci. Tui danin na na tuat le uh cin, mi khempeuh tungah baw ziahziah lo hi napi, thu um mite tungah kicing takin ah ong baw khin, ong itna sungah ong pap khin, ei itna sungah ong pap khin a, itna i sungah ong sung khin hi ci. A diakin ah Roma a lian 5 a neu 5na ah mu thei hi hang. Tua hi in itna pen a pualam a zon tawm ding hi lo. A pualam a zon tawm ding, mun gamlapi a zon ding, ahih kei leh zing tungah kipan ni tha bei leh zen a zon ding cih bang hi lo. A sin dingin i theih ciangah zang ding cih bang zong hi lo. Itna pen i sunga Pasian in ah ong sunsa, ong buaksa ahih ciangah i sunga om pen i khahkhiat ziau ding a thupi hi ci. Tua kiphawksak nuam hi hang. Uino, i uino mang hi ve, i uino mang ve aw ci, inn kim inn pam zong kei, mu mahmah lo patau kei. Gamlapi zong mu mahmah lo patau kei. Ahi zonga i theihtheih cianga i khumna buk neu sung pana a khahkhia lo na hi e. Ko innkuan tawh a ci thei kai ciang vua. Ina, tua buk no sung pan i khahkhiat teh. Aw, hi a om ve leh. A mang hi lo, a om lo hi lo, gamlapi a pai zong hi lo. Ei tawh a om, a hiang i khahkhiat loh mana en a mu lo. Mate, tua dana itna zong i sungah Pasian in ong sunsa hi na, i khahkhiat loh, i khahkhiat ziau ding, tua pen ei tavuan hi. Roma a lian 5 a neu 5na ah kimu thei a. Tua i sunga om i khahkhiat ziau ding cih tawh kisai Thessaloni masa a lian 4 a neu 9na ah kimu thei hi. Thessaloni masa a lian 4 a neu 9. Tua khit ciangin ah, tua itna pen i lungsim takpi tawh zangkhia a, kineihna peuhmah om lo a, lungsim takpi tawh i ki-it ding, Korintu nihna a lian 8 a neu 8na ah ong gen hi. Tua khit ciangin ah, tua itna pen ama thu le ama thu a, bangci ding hiam aw, ong pai ziau a, en tua itna nei in, a itna hau mahmah, itna tawh kidim kei ci hi lo a, commitment hi ci mah bang, i hanciam, it ding hi cia, i sin tohtohna tawh kizui a, a khang toto hi a, tua itna pen a khang toto hi zah khat in, i ultunsak ding, i masak det ding, mate. I heh mahmahna khat om sam hangin ah ngaihsun pha ding, aw hih pen itna tawh a kituak hiam? Itna ka neih man hiam? Mi khat va tai ding i hih leh, ka it mana tai ding ka hiam, ka muhdah mana tai ding ka hiam? Mate, tua pen i khentat ding a thupi ahi ve maw. Mi khat thuhilh ding i hih leh, i it mana thuhilh ahi hiam? Ahih kei leh i mit don mana thuhilh i hi hiam? Itna i ultunsak ngiat ding. Nupa sungah tungnunna khong kituh ding hi lo a, itna i tungnunsak det ding, tua pen a thupi hi. Innkuan sungah tua mah, lawm le gual sungah zong tua mah, nasepna sungah zong tua mah, mate. Itna ultungsak ding, heh mahmah, haza mahmah, thangpai mahmah, itna hihte sanga, itna khana mate, itna a sang zaw a koih a, masak den kei a, i hih ding maw. Aman hih dan, hih danin ong bawl phial ta leh, phamawh kei, en itna tawh thuk ni. Aman ong gensia ta leh, phamawh kei, en itna tawh a pha gen ni. Aman ong ko ta leh, phamawh kei, en itna tawh amah phat zaw ni. Mate. Aman ong bawlsia ta leh, phamawh kei, ama ding itna tawh hanciam ni, na hoih sem ni. Mate. Itna ultungsak a, itna i thupisak pen det ding, tua zong kiphawksak nuam hi hang. A diakin Korintu masa lian 14 a neu 1na ah kimu thei hi. Tua teng bangah itna neih ding na hanciam un ci ngiat mate. Ei hanciam loh tawh a kinei ziau thei hi lo ahih manin i hanciam zek ding mah ahi hi. Na hanciam un ci mawk ahih ciangah, ama thu le ama thu a dim takah hong lut ziau ahi loh lam kilang mahmah maw. Tate baihno taka a itna pen a kilak ziauziau thei ahi loh lam zong kilang mahmah. Hanciam zek kul, ki-ap zek kul, ki-ap cinin dena i gen commit, ki-commit zek kul mate. Itna hanciam taka i ultunsak ciangin ah hong kilangkhia thei pan ahihna hi tengah mu thei hi hang. Kolose lian 3 a neu 14na ah tua itna pen puan bangin na silh un ci. Silh un ci. Silh ding ang kisawl. Silh khin hi lehang suah un hong ci dei ve. Silh nai lo i cianga, silh nai lo i cia silh un hong ci. I silhsate ahih leh bel hong gen peuhmah ahi ve. Galatia lian 5na khawng, Kolose lian 3na khawng, Efesa a lian 5na khawng, Efesa a lian 4na khawng lim gen mahmah. I suahkhiat ding mate. Gitlohna, thangpaihna, zawkhemna, zukhamna, a kihazatna, ki-elna, kitotna, khami lohna a kipan na suahkhia un ci. I pum tunga om khin, silh lenlan khin. Tuate a silhsa suak mawk i cianga tua pen i suahkhiat ding sawl in, silh nai lo, ei tawh om nai lo i cianga i silh ding sawlte lakah a thupi penpen khat in ah itna ahi hi. Tua i cianga Kolose lian 3 a neu 14na bangah itna na silh un ci-in ah hong vaikhak hi. Tua khit teh tua itna pen Thessaloni masa lian 3 a neu 12na bangah bang ci hiam cih leh, Thessaloni masa lian 3 a neu 12na, tua itna khangsak un ci.